Светлана Качалакова Пия Аймандаға қызыл қарасу алдағы школызар 1991 жылда тоғынырға келген. Ағбындағы үгірөтшілер темнежен институционан. Ол ұлғынырға орыспазы хакас тілі уроқтарына парша. Аның пеугінінде дек үгірінжілеріне орыспазы хакас поэт писателерінің олының шаяшы тоғыстарының таныстырыр болша. Ходитеге сравнительно сопоставительный оңдай нату вашим орыс тіліне апаршым, хакас тіліне апаршым. Хакас тіліні мен жоқтеге керек үш жыл апармен бәрім, ам менің үш класты хакас литературасы барша. 2009 жылда Светлана Антоновна аймақ сенінде ерткен ең артты хакас тілі өрі жазытып марғыда араласыған. Анда да аға аңбулбен барыған. Соның қызыл қарасудағы үгірітші мұндық сендік марғыды пазоқ аралыс көрерге шаратқан. 2013 жылда еде Пи Айманда ең артық хакас тілі үгірітшізі Светлана Качылакова болып ұсыған. Шеол жылда республика сеніндегі марғыды аға аралызарға келіспен. Ол керек пішіктерін ұспен қалған. Пүлдізің қызыл қарасу алдыға хакас тілі үгірітшізі прай керек сіністерінің тұлдыры бізді. Бастып, Пи Айманды ешткен марғды ең артық болып ұсқан, аның прай зәрінің шақсы жемнініп, ең артық хакас тілі үгірітшізі тіп республика сеніндегі марғы ұсқан. Финалға сығық болған үгірітшілер анды, бостың тоғы жұтқан ондайларын көзідіп, аймақ мастер-кластыр бергенір. Светлана Качылакова боздың шапсы құрауғыны дек шарғы жыларға айны сығарған. Темнелерінде мен алғысым жетерге сақшым бозымның коллективіне өнінде директорға біздің ұстығы жаға Маргарита Гавриловнаға базы өнінде маға босқын үгіретшілері ол Сагалакова Ольга Петровна, Дюкбекова Лариса Иосифовна. Ол урокты қайзын мен анды бергім, анды тұзылығым интерактивный оңдайларының. Ол интерактивный оңдайларыны бізді Надежда Нанина Мамышева семинарларды бізде прай үгіретші. Анзы оға жақсы Надежда Нанинаға дек алғызым жетерге сақшым. Пүйлі республика сеніндегі ең артты хакас тілі үгірітші зітіп марының чингсшізі де, Пи Аймандағы қызыл қарасу алдағы үгірітші Светлана Качылакова болып ұсыған. Амды ол тексі Раси сенінде ерттір пост тілі үгірітшілерінің марында хакасының адын арышылер. Ол күскүдді Москва ғорды ерттір. Марғыларды аралызырға кереклі. Оламоқ шитерге әнзі оға тұзылығы. Мұнды постың пілізін көз берерге, базы басқазын көріп, шақсы опыт алып балар оңдайлар партыпша ішеңізше үгірітші.